Tatou tāpua I le atua. Laua fionga o le surulea I o vai. Ma le malama lama I lo wala. Na o tautō o te whamaoni fo'i. O te tausi I au whamasinonga tonu. Tatou a mata I le talo. Anganga pa I ai. E le ato atoa le matu nei sauninga pe ale au noa ma oe. A fio mai la ua fio. E te tā osa ma whātonu whalau le nei wha moe. Te tala mai o whaitua o le langi whauru whale le tapua I ngā lono. Whawhitai I lo wanga lofa ma lo wanga le nei. O e mafuta mai I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali'i ma lo mātou whaola. Mātou te talo atu ai. Amene. Tatou vivi'i atu I le atua I le pese ua Sauniga. Whātuatuanga wha apostolo. Ngangana wha a Samoa ma ngangana wha a Peretania. Ua o whātuatua I le atua le tamā. O le ona le malosi malava. O le na whaia le langi ma le larulangi. Ua o whātuatua fo'i a Yesu Keriso o na alo le tō tasi o lo tātou wali. O le na whanau e le anganga Paia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na puapua ngatia I le pule a Pontio Pilato. Sa whasataroina, sa maliu, sa tanumia. Na o ifo I se oli.
O le aso tolu na toe tū mai ai na ie oti. Na fioa i le langi. O lo nofo o ie le tu tau matau o le atua le tamā. O le e ona le malosi umalawa. O le atoe fio mai o ia e whaamasino i e ola atoa mai oti. O whatua tua i le anganga Paia. O whatua tua i le kale sia Paia e au fia ainu uma. I le male mafutanga le au Paia. Ma le whaamanga roina o ansala. Ma le toe o lo mai o le tino o tangata. I le male ola e whaamavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trials and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou tatalo. Whawhitai le tualo mātou tamā. Whawhitai iau whuawhuanga ma le sio manga wa e whaia mo I mātou. Whawhitai le ne yaso. Wa mātou o nā ulia mai I le alofa ma le anga le leo la awafio. Wa e whapopoina le ne yaso I lo mātou ne yola. Whawhitai mo whamanuianga. Wa mai o le ne yaso le nei wa mātou tali sapaia ma le fia. Ma le anganga whawhitai. E mua atuai I la awafio o le viinga. A wawa e whaia o melele I umalava mo I mātou. Wa e whawhanga I ate I mātou. I le sami, ma le vau. Ma le o ke sene o lo mātou mana vaina lo mātou tamā. Lea lo mātou wola whare tino I ate oe lo mātou wali ie. Whawhitai lo mātou tamā Paia. Aure o mai o puapua ngā mawhaingta. Wa mafuta mai o le whaamawhanwhananga oe lo mātou watuai. E mawai e mātou o le toa file mō. Mawai e mātou lo mātou tamā Paia. Le malolonga sili I ate oe e whaamawalava. Le atua lo mātou tamā Paia. Whawhitai mo mātou ainga. Le o loa tāua wa e whua I ate I mātou o mātua. A vea lele I e mapine whaamau o le lofa mareanga le lei. Whawhitai I le ola wa e mana vaine te tonu I ate I mātou. Whawhitai lo mātou tamā I awa onga. O lo o ai o mātou whanau. Whawhitai I lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Wa e tāpena umalava ni mea umalo mātou tamā.
a wā le manuia lau tele, a wālo sira lau whamai, i le tangata na e whaia i lau whatusa, ua e alofa mai ai. E viia oe lo mātou tamapa ia. A wā whare mai i fō mai, o whamasinonga i whamasino, o mālo mataitai, o nuu mapule nuu, o li fo i mare pui puinga whātau de lea, le tua lo mātou tamā. Whawhitai tina, o whare tua tausi sa wao na mamadua le awaloma, le li ievi ia lava o e whaavavau lava, le tele o lo wā lofa moro wanga le lei, e tupu tā lau lau, whawhitai lo mātou tamā pa ia, e muatu i la ua whiore whanene tanga. Walo se le sila lofa i ate i mātou. Te whamalosi i ate i mātou pe a vai i mātou. E te whautua ina lo mātou nei sāvalinga. Pe a se lo mātou nei savali. E te whātonu whalau i ate i mātou. I le poto ma le mawhau. Na ia mātou anai loa na awātuai i la ua whio. Ma ia mauai e mātou le manino o lo whina ngalo i lo mātou nei ola. Whawhitai au ngā ruenga. O le au whai ngā ruenga te tofi. Tau waswina o le puwai o le ola. Le atua lo mātou tamā. Wha manuia i ate i lātou. Le tino ma le anganga. Wha manuia i wharitua. Le whautuaina i whale lo mātou tamā pa ia. Whamanuia fo i le wasenga o ao. I le whautuaina o whaife au lo mātou tamā. A wale whtaiai ma le neiolanga. Puapo ngā ma whaingatā. E whaasala vei lo mātou wali ie. Vi ia lava o e whaavavau lava. Whamanuia le atua. La ua whio i le wasenga. O li i matamai tai. O sauni atu lo mātou tamā i a onga whaife au. Lava tā pena i la ua whio i la tau. A wāre tupulanga o lo mua mai. Ai le ngata i lea lo mātou tamā. O lo whingalo peona e whetalai ai i ate i mātou. Ia whaavae pele i lunga o le alofa. Mana o ngaro i mātou nei talo. Le nei vai aso lo mātou tamā pa i o le tāpenanga. Amerika wa fofo watu mo le whainga palota. A whio mai la wa whio. Maua e mātou le while mu. A whio mai la wa whio e te while whilia. Se tasi e tai i lo watu no umalo malo. Lo mātou tamā pa ia. Whātasi atu la wa whio le pares tene o le nei malo Amerika. Malana pulenga, Atua e whore kāpeneta ma le pare mene. Ia maua e la tōu le while mu ma le lotonga tasi. A wā le whaitau miliona o tangata o le nei atu noo. A wā le sila alofa mai o la whio. Whapena fo i seo mātou atu noo Samoa. Alofa ngia i la tōu. Wālo la tōu wha moe. I le sa ili ngā malo le tua. I le whaingo fie, ai au mai e lau fio le tofi. Dele ie lo mātou tamā pa ia. Whamanuia i le pāle mia, le au le malo, pāle mene, kāpeneta. O no umalala whanga o matai, dele ia iai pēa o lo mamalu i ate i lātou. Au whatever se mai o lo wanganga pa ia i ate i lātou. Ai la tau na matala mai lo ai o la ua whio. O lo whaatasi mai i la tau. Tutuila ma manu ai lo la ua whainga malo. Whapenao na whamanui e la ua whio re kovana. Malana pulenga. Ma le ofisa lau tele lo mātou tamama le kāpeneta. Whamanuia i ate i la tau. Nu umalana whanga. Le atua lo mātou tamapa ia. Mātou te tari tonu i la ua whio o re tamā. O le alofa ma le anga le lei. Lo mātou tamā pa ia. E mana tua i mātou. Ngai o mātou tua a.
o uso tua whawhine. O ainga le li ie, i mai ma wha mai le nei vai taimi. Po whea lava le li ie se leo o le puapua ngā. Wha mole mole wana o lau whio lava, e te wha malo lo i a te i rātou. Wha tūtura la i a te i rātou, mai moenga o le mai. Ai wha sāwalia i rātou i le ala o le malosi. Le ala mai le ai la whio. Lo mātou ta māpa ia. Whawhitai te le lava i lo wanga alofa mara wanga le lei. Wawe whawanoa ina i mātou. Mawhai ona mātou te talo atu i la whio. A wawa whatasia i mātou ono o Iesu Keriso. Le tongi olana e whaia mo i mātou le tangata angsala. Le nei tu la lo mātou ta mā. O se mawha le tonu o mātou ona whai. O le vaai o mātou mata, tau te tala o mātou ngutu, savali o mātou vai, o le tangoro mātou lima, Atua ai, ma mafau whaunga li lilo te tonu ia te mātou. Lo mātou leo le li ie, e afua mai te tonu o lo mātou nei loto, wa vea le ma pala ia te i mātou, wha mole mole le toto Iesu Keriso, wha mangano mai ia te i mātou. Whamangalo le lalo langi Atua. Mai lava i se tasi mo matua. Se io atu lava i se tama mea o le nei lava tu la. Whamole mole lo mātou tama. Whamangalo le vau i mātou malawu fio. Le vau i mātou malo wanganga pa ia. Le vau i mātou malo walo li pele to tas. Le vau i mātou ma mātua o ainga. O au na tofi o wharetua, o e kālesia, le tuaelo mātou tamā. Le vau i mātou le uso ma le tuangane, o le tuangane ma le tua whine. Whanua mole i lawa fio, tafi eso nei mala mai a te i mātou, ai sausa wina i mātou, i le alofa ma le anga le lei. Le tualo mātou tamā, o le nei vai aso, ua taoto atu i lagu fio peo na si tia i le talo. O leo la mātou ne talo ma leo lenga. E awala atu i lagu fio. I le suafa o Iesu Keriso. O lo mātou wali i, ma lo mātou whaola. O le na fio ma manu mai i le langi. Amene. Tatou vivi'i atu i le atua i le pese ua Saunia.
Faitawina o a fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania o le whaletua i a soli i le sua. Ngangana fa Samoa o te faitawina. O le faitawina o a fionga Paia a le Atua. Our Bible reading today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Proverbs, chapter 3, verses 19 to 26. Let us hear the reading of his word. The Lord by wisdom founded the earth, by understanding he established the heavens, by his knowledge the deeps broke open, and the clouds dropped down the dew. My child, do not let this escape from your sight. Keep sound wisdom and prudence, and there will be life for your soul, and adornments for your neck. Then you will walk on your way securely, and your foot will not stumble. If you sit down, you will not be afraid. When you lie down, your sleep will be sweet. Do not be afraid of sudden panic, or of the storm that strikes the wicked. For the Lord will be your confidence and will keep your foot from being caught. May God bless the reading of his word. Amen. Mai le whenga inga tuai, tusi o whāta oto o le matau putolu,
Te whaitawina mai le whai upo se wholu maleiva, e whaangata mai le lua se wholu maleono. Whaafonga maia, whaitawina o awhionga Paia le Atua. O le poto na whaawai na ai e le alii le lalolangi. Ua whātu mawina le langi i le mawhauwhau. O lona poto ua vai luai na ai moana. O ao fo i wata ulu ai le sau. Lo wata li ie. Awa nei tea ese nei mea i o luma. I e tau fi mau i le poto ma le mawhauwhau. E whaia mea maola o lo wanganga. Ma mea mata ngō fie i lo ua. O ne savali lea ma ne saunga le mu i lo wala. E le tu ia fo i lo vai. Ai ta oto e te le fefe. E te ta oto lava. E malie fo i au moe. Aua e te matau i le fefe wha afu sei. Ma le malaia o e a mi o leanga. Pea o mai. O wā o le alii. E whai o ia mau whātua tuanga. Nā te leo leo foi i lo vai. Nei maua. Wha Manuia mai o le Atua. I le whai tawina o ana whionga Paia. O le launga i le suafa Paia o le Atua o le tamā. Le Atua le alo. Le Atua le anganga Paia. Wa maua mai lea le matua o le launga i tusi sa whaitawina. Wha mai le matua mo i tātou i le nei aso. O le poto e whai ma whaavai. O le poto e whai ma whaavai. O le whai upas ful maleiva. Ua avea lea ma whai upu wa whiriwhilia e whai lea. Ma whaatonu fo lau o le nei vai aso. Ua tātou o na tau nuu mai ai. O le poto na whaavai na ai e le alii le lalolangi. Ua whātu mawina le langi. I le mawhauwhau. O le whautuanga e whapea. Lo watali ie. Awa ni tea ese nei mea i o luma. Ia e tau fi mau i le poto ma le mawhauwhau. O le whamanatu ina ia manatua aua ne ngalo. Aua ne ngalo le poto. Ia ola whaatonu wholawai le ola o le tangata. A ia whae tete fo. Aua ne whawhetei nai. Aua ne pongi sa ai o le mawhauwhau. E apo i ai o le whatuatua ma te pataula i ai i le mamalu o le atua. I le vā o le tangata ma le atua na whaia o ia. O whautuanga ma po inga ia a le tamālofa. Ia i loa e lona atalii o na ola i le poto ma le mawhauwhau. O le poto e whaatonu ai ma manino ai ala o le atalii. E avea lea ma mawhauwhau le lei i lona ola. E whai i ai o lana whiliwhilinga. O le nei o langa. E whetai ai pea i tātou ma whainga tā. O pua ngai whanoa noanga. Mai i taimi o tinga. O lo wha ma whana pea le atua ia te i tātou. Ai o le poto tātou te ilo ai o na whaia o fuafuanga te tau ma le tonu. Au noa le tangata ma le poto. Ua pa watu i le loloto o mea whainga tā. E maua le langona fia mai i le poto. O le langona leo le fia. Sa whamatala ina e Yesu. O le fia o le anganga o le tangata. Pe a wha ma ngaloina o ia e le atua. Mai iang sala. O le poto e whai lea mata iala. O fuanga le lei. E su e le tangata ia te ia lava. E au ngā le poto i le soifu o le tangata. E maua ai le atamai. E mausali ai le taofi.
E mawai fo i le whaatua tau so ai le savalinga o le ola nei. E whaia mea umalava ma le ola o lo wanganga. Ma mea matango fie i lo ua. E te iloa ai lo vā whea loai ma o matua. E lo ai fo i ona savali i le poto. Ma tau tala i le lei o le mafufau. O le tusi o whata oto. E le o fola ina mai ai le saaratonga ola. Mai i whaafita uli. O e whitai iai ma le olanga nei. O le tusi o lo tu ina mai e whautua lea i la ta ua sāvalinga. E apo o ai o la ta ua sāvalinga. O le hale saaratonga mo o e maa. O le whai upu luas fumaratolu e whapea. O ne e savali lea ma le saunga le mu ilo wala. E le tu ia fo ilo vai. E le tu ia fo ilo vai. O whai upu o manei. E le whai mai o mea leanga e le tupu. E ai wha manatu mai ai. O lousa o le tonga mai le popolenga. Ma avea mata yala o le malamalama. E tāua fo'i a te i tātou o le saunga le mu o lo tāua savali i le poto. O le poto fo'i e le au ngā i a te i tāua o na whātei nātu a i au ngā i a te i tāua i le talia i le olanga nei. E ui lava i le whāta oto ma le tūlanga e mua mai i a te i tāua. I a te i tāua fo'i i lo tāua ola i le poto. Ma i o tā mawhau i ngā rewenga ua whaia e le atua i a te oe mā. E matango fia le oranga nei. Pe au taha ua ona tā pena ma teu le lei. Ioi e te tupu ma mai lava o mea leanga o le nei o langa. Au i a te oe mā o le whiriwhilinga i le ala a wā o Yesu ke riso wa ia saunia mo oe mā. O ani vaenga e tā ua mo lo tātua nei ola. E lua ni vaenga wa whiriwhilia o le wha moe mo le ola wa saoloto mai e wha whitauli o le nei laro langi. Lua, o le oli mai i nei wha salave i ala o pua ngā ma whaingta. Le mata utia le nā poto. Ta te ilo ai o le ala e le lei ma le ala e le anga. E fisosoa ni e fo i lo ta ua mawhau. A wafo i o lo ta ua ola. Le ai lava se tasi o ta ua mawhai o se mea. E au no ma le talia o le mea alofa watu ina mai e le tua. O le poto ma le mawhau i a te oe. E moni lava, tātou te ai le nei manuia o wauru fale. Le poto wa avea lea ma whaulu lunga o le wha moe. O le whaitonga o le nei aso. E wha ato mai o lo tātou wola. Tupu ai. A wā o le alii, e whai o ia mau whātua tuanga. Nā te leo fo'i i lo vai, nei maua. Pui e le atua o lau sāvalinga. O lea lava le whili maana mai lei. O lea fo'i le sau e se mai o oe mai te tonu le poto. E iai pe lava le atua i a te oe. Tanga i fo'i i le atua i ana ngā ruenga le fōfoanga. Sa iai o le file mu. Le poto le nā wa whaavai ai tā ua o lo tā ua ne yola. Whamai le tua e mau ai tā ua o le file mu mai a te ia. O le lalolangi. O le lalolangi lava. A o le tangata fōia o le tangata fōlea i le tua. Ina ua se ma ua pa o le maulalo le fōfuanga i le angsala. Fili ai e le tua lo nalo li pe le totas. Ina ia whai lea matongi ola mo oe mā. Ina ia toe tū mai ai o le tangata, mai i le oti, i le manu malo, i a Yesu Kiriso. Wisdom as the foundation. The Lord by wisdom founded the earth. By understanding he established the heavens. The wisdom of God so far surpasses anything we might know of. God actually, through his great wisdom and knowledge, placed the stars, sun, and moon in the open sky. The earth was hung up in the air as well.
Not only did God hang them up in the atmosphere in perfect orbits, but he also made all of this as well. Not only did God make all of this, but it is all subject to his will. God causes the sunshine and the rain. He controls the whole universe. John describes it at all. John 1, verse 1-3 says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made through him, and without him was not anything made that was made." Solomon is indicating that wisdom is basic to all life. For by it, God created everything. Since God used it to control and even create the universe, he loves you so much. He blessed you with wisdom and knowledge. Even yourself you can create. Choose the path how you're going to walk and how to live in this life. How do we be able to live in this universe? True wisdom belongs to God. God will give us wisdom if we seek him in prayerfully. The grace that God has provided for us, Jesus Christ was the answer to all our problems. Even the saving of our soul, Jesus Christ alone was the answer. What did he command us to do is to love one another as he commanded. We must remain in that wisdom, the wisdom that God shines inside of us. Proverbs does not promise a life that is free from everyday difficulties. It is a book of principles. So these verses are not saying that bad things won't happen. It says that you will find freedom from the worries and concerns, and wisdom, it is permanent fixture in your life. Although Proverbs is primarily a book of principles, these verses actually promise a life without suffering from worry and sinful consequences. They point us ahead to Christ's return, leading us to the love that he always loved us and continuing to love us until the end of time. If we remain in the wisdom that God had provided for us in his Son Jesus Christ, we will be able to walk in his way and not stumble. Think about your life right now. We have to realize that there are two levels of Proverbs is saying here. Level 1 is the principle that we will be free from all the other stuff surrounding us. Level 2 in life is the promise that we will eventually be completely free from all those things. Wisdom brings us to the knowledge that we acknowledge the word of God in our lives. Wisdom is the foundation of God's created world. We are his people. God is in control. God is in his wisdom, knew all that was good, including you and me. When creation was faulted, God knew in his wisdom how to correct the fallen world. Jesus Christ was sent to atone the sins of creation through his death and resurrection to life, and here we are today. Jesus Christ, the incarnation of God's wisdom, is the foundation of everyday life in God's word, in God's kingdom. God loves you. God loves us. He remains the same yesterday, now, and tomorrow. Wisdom opens our mind to see the foundation of our lives. Without wisdom, how can we be able to live a happy life? How can we be able to serve one another with a glorious life on this earth? Well, we have the choice to make, to serve with a servantful heart, to love with a love heart.
Spirit of Christ is in you, in me. The world will judge you by your appearance, but God himself promised to protect you from everywhere you go. The conclusions of our message is this. Remember, God created the heavens and the earth by his wisdom. How can you create your relationship with God today? Just as you created your path in this earth, living in this world, are you going to use that knowledge to create your path to receive Christ as your Lord and your Savior? Do you want to be safe? Do you want to get rid of all the anxieties in your life? Do you want to be free? Jesus Christ is the answer. Jesus is the answer to all of your questions in life if you accept him as your personal Savior and Lord of your life. Keep praying. God hears your prayers. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord's face shine upon you. In the name of Jesus. Amen. Tatou Vivi'i atu i le Atua i le pese o Sauniga.
Ia, manatu sa mo le ua te ailangi i fitu taimatangi, ma he a fōi o na si tia le tātou taulanga o le nei. Ia so sa, whenga iai le sunga i le whaiwhi au, ia whangalilo Samuelu, matawheo, ia whai ma te tai o le tātou Sauninga, ia so sa te itasi o le nei. Fo ia tausanga au tātou wanga atu i lona whai wina. Whai fo i laro u leo, whai mafonga le whaiwhi au, ia mori atuai le mātu nganga whaaftei tele, ia i tātou nsama whai, ono tātou whaitapo inga whaatasi, mai e lava i le amatanga, ia si o tātou oria mai, ia toe minute, ia ma se toe i tūlaro tātou tapo inga le nei tai au, ia manatu mauare vi inga o le atua e le o tangata, mea ua ta pena iai, whaaftai mo ta penanga o le upu, lau sunga i le whaiwhi au, Samuelu, ia, maa lo ta pena, whaaftai mo le wholafulaina, ia, o le whi au, tau mori a le atu i le aso sa, ma le aso sa, anga le atua mwhaatumu lautu, ia, o halawa le tau tuaina, o le atua e oure ngā ruenga, ua mafuai, o no tātou ngā ruenga i aso taitasi, whamia le atua, i le ngata i lea, o au whainga runga fo i ro mwhai o nau towa mai, sunga fo i se pulona, malon whatua, ma to tero i tātou lo wha, ngā rurua i tono le nei tautua mani au nanga, ia e le atua se vi inga na ua mawhai o nau fo ina lau soifua ma so mātu wola. Whaatai tere fo i Samoa, ia i la wanoa mwhai ai on tātou whai tāpo inga whaatasi le nei asa, ia au lau tū whaafonga mai fo i aso taitasi o vai aso. Ia, o lea ua le ngata o le utatu i e whaiwina. Ia, ai le mwhaia o na whaangaruina nei whaasitisilanga whaapitoa o na o i lātou o loo mātou o whaongaina o lātou si ufafonga, ma recordings o loo tuina i runga. Ia e mawhai ai o na whaato atoa la tātou tāpo. Inga whaaftai atu i le au whaipese le e whakasa Hutt Valley, mai New Zealand, o loo mātou whaongaina, ia le lātou Sauniga-Lotu, ia susate tasi, mo le tfoidanga whaaftai i le whaipese ar kolisi whaafaiwhi au i Malua, ia pe o na iai le pese amata o le whaaftai i le Atua, ia ma le pese o le awhaau iai le mātou tāpua inga o le nea sa i susate tasi tū mau mai oe. Ia i lenga tfo i lea e whaalau do atu le whaipese a le kāresia e whaka asa, ia mai i San Francisco, ia po le tawhatolu, i lalo le taitainga le li fo mai, whaipese fo mai, ia Dr. Namulau Ulu Paul Powesi, ia pi ona iai pese na e lua sa tō whaafonga mai iai, no mātou whangaina ina ia mawhai ona atuai la mātou la tātou Sauniga-Lotu i aso sa taitasi o la vai aso, i le mwhailawa ona tu ua i lalo, ia lea fo i tautua ma lea o unanga ua mawhai ai ona tu whaatasia ia le nei tautua mo o e Samoa. Ia, au whai ungore nei aso, nā tu te whapeatu, ia Manuia tele Samoa i le nā fui vai aso, a o whaamaru mai i whi au mga ruenga. Soifua mai e Manuia. Tatou whai u i le talo, le tualo mātou tamapa ia, o le atai tasi mātou o no atu, i ainga, le ngata fo i lea, o le a malolo ai i mātou i le nei asu. Tu mau mai pea oe lawa fio i ate i mātou. Manuia mai ate i mātou lo mātou wali ie, i lo walofa ma lo wanga le lei, i le suafo Jesu Keriso, o lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amene.